panjang loh. Ih, kok ndak pengalaman Video biar cara kowe ijek kelas papat kan apa kan ijek iso gambar kayak ini. Oh iya kowe ngopat aku. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Siang makan
nasi Loh, kok kalau warnanya malam jadi minum susu. di kuning-kuning ireng ngono ge. Nggak kena apa-apa ya. Lah kok di Iki lho sing jangan satu kembang tahu. aku di Oh ami-ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Oh ami-ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Oh ami-ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. harus apa? Mau. Aduh. Bin, mana hijaunya itu? Hijau Waduh. Oh ami-ami belalang kupu-kupu, Dan kewannya siang tahu makan nasi kalau malam minum susu. Iya. Ami-ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Oh ami-ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Rumah diwarnai dengan biru. Wis mbok sutis titik nek aku warna ini titik. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di pohon waring. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di padang rumput. Caca Marica, hey hey. Caca Marica, hey hey. Caca Marica ada di kampung baru. Caca Marica, hey hey. Caca Marica, hey hey. Caca Marica ada di kampung baru. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kota Bandung. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di pantai Sanur. Caca Marica, hey hey. Caca Marica, hey hey. Caca Marica ada di kampung baru. Caca Marica, hey hey. Caca Marica, hey hey. Caca Marica ada di kampung baru. Sing paling bener nih. Mbak aku. Endas. Aku yang tak seneng iki sudah karo kuku. Sing paling tak seneng. Enak. Kok asal yang buang. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di dalam dapur. Mana di mana anak kambing saya?